Ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kan? Allah boleh sumpah dengan semua benda. Manusia hanya boleh sumpah dengan Allah. Nama Allah apa? Kan? So Allah bersumpah dengan masa, demi masa manusia di dalam keadaan kerugian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita ketemu lagi di Seikhlas Ramadan yang dibahas oleh Bapak Kau punya podcast. Hari ini adalah hari di mana kita bertemu dengan 22 Ramadan 1445 Hijrah. Alhamdulillah kita teruskan dengan Seikhlas Ramadan kita bersama dengan Ustaz Yusof. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah selamat berjumpa datang lagi. Selamat berjumpa lagi di Seikhlas Ramadan. Bapak Kau main podcast ingin mengucap terima kasih kepada Abi. Itu dia Abi dan Ustaz Yusof Al-Khatib Basarahil. Terima kasih Ustaz kerana terus bersama saya di sini. Kongsi pengalaman, cerita-cerita Nabi, doa dan macam-macam lagi. Alhamdulillah Ustaz. Dan hari ini adalah di mana kita akan berbincang mengenai father and time. Father and time. Ayah dan masa. Yes. Ni time management ni memang I'm guilty of it Ustaz. Betul. Father and time management is easy to say again, but it's very hard for me personally. Okay. Tips for father on prioritizing family time and making the most out of the time with the children. Yeah. Macam I think Ustaz pernah cakap dulu, it's not about spending the whole day or spending the whole week. It's about that spending quality time even though it's a short time. Yeah. Kan? So Ustaz memang busy dengan Abi. And kadang-kadang kerja Ustaz memerlukan Ustaz pada saat-saat yang terdesak, saat-saat last minute, urgent. Kadang-kadang Ustaz dah buat, maybe Ustaz dah buat perancangan dengan keluarga, sekali ada kematian ke ada apa ke kan, you still need to attend to that. Betul tak Ustaz? Betul. Dia macam mana Ustaz tangani masalah macam ni? Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Para penonton, pendengar yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, sebelum I go to this topic, it should be good. Kita cakap pasal pendekatan agama. Okay. Agama, kita belum share about this ayat. Dia ada dua. Satu pendekatan Al-Quran, lagi satu pendekatan daripada hadis. Okay. Dalam Quran sebut demi masa. Wal asr, ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kan? Allah boleh sumpah dengan semua benda. Manusia hanya boleh sumpah dengan Allah. Nama Allah apa? Kan? So Allah bersumpah dengan masa, demi masa manusia di dalam keadaan kerugian, kecuali bagi mereka yang anggota tu illal ladzina amanu wa 'amilus solihati, kecuali bagi mereka yang beriman dan juga beramal soleh. Okay? So dalam kategori ini kita lihat yang masa ni sangat bernilai dan juga penting, sehingga kan kalau kita lihat dari segi sudut agama, masa ni kita diberikan oleh Allah Ta'ala ni sangat terbatas. Sehingga kan kalau kita dah meninggal, kita tak boleh kembali kepada dunia. Ada dalam beberapa riwayat menceritakan tentang bagaimana bagi mereka yang tidak beriman, dia menyesal ketika dia kat dunia ni, dia nak buat amal balik sebab dia tahu di akhirat nanti dia akan di dalam keadaan kerugian. Dalam hadis pula ataupun dalam pepatah pun ada al-waqtu kasayf, dalam pepatah Arab pula mengatakan masa tu seperti pedang. Kalau kita tak mau menggunakan dia untuk memotong, dia akan memotong kita. Meaning dia masa ni dia dalam agama dia ada dia punya penekanan yang ketara dan juga banyak benda yang melibatkan masa. Sama juga dengan anak sembahyang. Betul. Nabi kata dalam Quran, Nabi kata dalam hadis, solatu fi awali waktiha. Solat tu berlakukan di awal waktu. You don't delay solat.
masuk aja azan, solat. Walaupun ada that time frame, dia cakap okay dah masuk Zuhur, nantilah sebelum asar buat. Tak lakukan. You don't delay that unless you ada kerja lain. Betul. Okay, on that disiplin kita sentuh kan sebelum ni. And also time management, that how Al-Quran dah sentuh bermakna importantnya, sangat pentingnya, sehingga kan Allah pun bersumpah dengan masa. So dalam masa yang kita ada, I suka dengan this one lecture Steve Harvey dia pernah sebut, we have 24 hours in a day. Okay. Kan? So maximize masa kita dengan sebaiknya. Jangan kita berbuang masa, sebab pembaziran pun adalah satu amalan daripada syaitan. Ataupun akan memazirkan ikhwan syaitan. Pembaziran itu adalah saudara ataupun adalah berkaitan dengan syaitan. Betul. Which is Islam pun tak menggalakkan juga. So membazir waktu adalah satu perkara yang tidak wajar dilakukan oleh kita orang yang beriman. When you talk about father and time management, kita sangat disiplin juga, bersandarkan kepada orang tua kita yang mengajar kita. Setuju, betul. But macam mana kita nak prioritize masa kita dalam bulan Ramadan pula. Saya talking about Ramadan now. Sedangkan kita bekerja, lepas tu kita nak buat kerja apalah itu, qadar lah, tarawih lah, ni semua lah ni maksudnya macam mana kalau you yourself not disciplined, and also how you manage your time, then the rest will be orang kata tu tak kesampaian lah, terombang-ambing lah kan. Saya ini tak kena, itu tak sampai, ini tak dapat. Dan saya kagum orang dulu, termasuk dengan datuk saya ke ataupun siapa-siapa lah yang lebih dewasa, how they can manage to do that everything. Tahajud tak lepas, sahur tak lepas, anak-anak punya welfare tak lepas, orang rumah punya welfare pun tak lepas, kebajikan rumah pun tak lepas, semua on time on target sih. Betul. Kan? So but why adakah kita ni banyak sangat distraction? Wallah alam. Betul lah. I mean even for myself yang kata orang tu, I have my own business lah kan. Faham? We run event and everything else from there. Time memang is very very hard for me. I really admit. Pasal macam saya kerjaya saya di mana kita menjalankan acara ataupun bila saya buat team building, waktu-waktu di mana time waktu sekolah ataupun weekend. Ini waktu yang selalunya ramai berkongsi dengan keluarga. Pada saya tu waktu burn lah, tu waktu saya bekerja. Bila berada di sekolah, weekdays tu saya punya downtime lah, dah quiet lah. The weekend, the holiday, that is my work time. So alhamdulillah keluarga saya, isteri saya dia faham kerja saya. Jadi kita dapat meluangkan masa, walaupun bukan the Sunday time or the holiday time, but as long as we get to spend time together, even the off peak time, we alhamdulillah, I enjoy spending time with them lah. I enjoy spending time with them. I hope they enjoy that also lah. You know, that's important. Antara saya dengan abang, saya punya perspektif mungkin perspektif yang memakai topi ustaz. Dengan abang pun sebagai orang kata tu pengajar. Bagaimana pula dengan mungkin ejen rumah yang that's why ni sekarang saya nak tanya dengan dorang ni. Dorang hari ni dorang datang siang sikit kan. Since kau datang siang, aku involvekan kau lah. Korang pun father apa? Betul lah. Ada father je. So memang ejen rumah ni korang nak kena cari listing, korang nak kena jumpa klien, nak meeting. Korang punya office tu kira satu Singapura tu kau punya office lah. Betul lah. You don't have like space macam ustaz ada office, ada tempat kan. For you office tu satu Singapore, mana kau boleh jumpa orang kat mana-mana. So how do you manage your time dengan kerjaya sebagai seorang ejen hartanah and a family as a father? Okay. Kebanyakan orang fikir yang kita sebagai property agent ni kita terlampau free lah. Tak ada apa tu, tak jumpa orang je, klien je. Tapi actually yang behind the work, yang actually yang is very important for which us, they don't see lah. Which they don't see. How we find our listing, how we do our paperwork. Itu semua terjadi bila bila during the daytime usually. Then kita selalu agihkan masa. Bila time management you say right, macam pagi kita bersama dengan anak kita, macam idea hantar anak dia pergi sekolah that's the wonderful part lah. You get to do that lah. Where the normal father who work 9 to 5 don't get to do that. So basically management of time is in our hands, how we want to do it, but we have to be disciplined about this. I believe you guys agent have that strongest discipline because you know basically it's your own business, you need to manage the time properly. Betul. Mana kau nak layankan your client punya kehendak, kemauan, but you also have your family lah. But siapa ni, no, dia bukan agent all the time. Before this you were flying. Yeah, I was a cabin crew. So what make you decide daripada
kru yang kau dapat, kata orang tu terbang menjelajah seluruh dunia ni, paling kau nak stick down to Singapore and Actually, do satu cerita ni lah. I'll take 2 minutes to explain. My wife is also working. Okay. She's a teacher also. So one day ni, why I decided to quit flying and join this to have my own time. My daughter that time darjah 3. Dia tiap-tiap hari kat rumah dia practice. Dia ada satu persembahan kat sekolah dia. Okay. Sekali on that day that my wife supposed to actually attend, my wife tak dapat datang. So Okay. I To watch her perform, To watch her performance. Okay. I have a flight on that day. Oh my goodness. So and she's been practicing almost every day dekat rumah. You see? So the last minute I try to take leave, tak dapat semua. At the end of the day I took something drastic lah. I told my company that I will not quit but I'm attending this. So when I was there, that was the first time I saw her performance lah after so many years, right? Bila dia saw me in the auditorium, she waved at me and she smiled. I cried because and I told myself that I cannot miss any more of this anymore lah. Oh my goodness. Ya Allah. That is the turning point where I told myself, that's it, enough of flying. I want to do something that I can be more closer to my kids and all. Alhamdulillah. Wow, that's interesting, Ustaz. I mean, of course, it touches you, no. I think for the kids, for your kids, you'll be like, oh, my daddy is here, ayah. Exactly. Ayah ada. Even now tengah cerita pun macam nak keluar air mata sikit. Oh, Teringat-teringat dulu kan. Of course. It's really touching lah bila This is the moment where it's priceless, bro. It's You get what I'm saying? It is priceless. Yeah, I understand. You have a career, you're working, but sometimes going through this moment, nobody else can explain. You going through it, macam tadi kau cakap, there is no feeling to say. Exactly. It's Betul. awesome, it's great. I don't know. Correct or not? Betul. So that is where a junction where you say, no lah, family comes first. Family comes first. Alhamdulillah. Alhamdulillah. How about Okay, for me, I've been in the business for 20 over years, right? Yes. I memang banyak free time lah during that time. But during that time, I spend mostly with me, my friends semua that. And then my first child, I tak nampak dia grow up sangat. Why? So because sibuk kerja, as in as a property agent? property that time pun ada bikin benda lain semua, right? Because sometimes property agent we have so much time. Sometimes we have so much time that we want to explore other things. Okay. So because that time tak pandai sangat management. And then when I have the second one, I betul-betul miss the time when my daughter tu I tak nampak dia grow up. So when my boy tu, I ada time kan. So pergi sekolah semua, I make it a point I hantar dia. So you always realize that the first one you did not get to do and you missed it. Yeah. So you're doing it to the second The one. second one. Second one I can see him grow up sampai sekarang. Right. You enjoy that moment? I enjoy every second of the moment. Alhamdulillah, ya Yeah. Allah. Yeah. Because I can I always remember my late father always said that we are given 24 hours. 8 jam tidur, 8 jam kerja, 8 jam dengan family. Wow, that's a good one, Ustaz. 24 hours, 8 times 3 berapa? 24 lah. Okay. Because dia cakap kalau you spend so much time on kerja dunia semua, nanti you miss your time with your family Correct. dan tak balance kata dia. Which is right, huh? 8 sleep, 8 with family and 8 working. Fair. Yeah. It's Betul fair. tak? Betul. Allah Akbar. Okay, so you have been been doing property for so long, and then what you do with your son right now, and you spend more time with your daughter also, I believe, Yup, right now. okay. So you enjoy that process? Yep. Last time banyak kawan semua suka lepak-lepak out there kan. Correct. Bila ada free time. But now kalau dah habis kerja semua, kalau in between I will go back. Mostly I spend time kat rumah. Kalau tak nanti of course saya dengan Noh nanti jumpa talk about work lah. Yeah. So now it's a bit more focused. Yup. It's the work and the family, and that's Of course still have a me time jugalah. Like for me I like to play golf. So I make it like once a week or twice a week just to play golf with To my pamper kaki, yourself lah. Pamper myself lah. No? For no? What's your me time? I love to cycle lah. Oh yeah, dia ni suka cycle So wait, I understand cycling. I also do cycling, but so you cycle alone? Okay. That one
dulu cycle alone lah. Sejak kena heart attack scare, so my wife kata kena pangkar, tak boleh cycle alone anymore lah. Yalah, of course So lah, mesti of cycle at least in pairs lah with a friend lah. Dia pernah ajak I, tapi I tak nak ikut lagi. Asal? 4 jam 5 jam lah ikut Kau cycling. cycle sampai 4-5 jam? I do not cycling ada lah. Maybe lembab kan. Tak ada kerja siang 4 jam 5 jam. Aduh. No lah, I do cycling also. But if you do 4-5 hours, that means you like covering half of Singapore already, say. No, just Pasir Ris, Punggol, balik. Itulah tu kalau aku dengan dia lah. Terpaksa aku ikut dia pipis. Melampau sih. Pasal dia sepunggu sampai 4 jam. Geram aja. Tak apa. Small step. Betul lah tak lah. Okay, Alhamdulillah. Itulah dia kita dapat dengar perkongsian daripada Noor dan Haidir. Bagaimana dapat mengkongsikan masa dengan anak-anak. Alhamdulillah Ustaz juga Ustaz Ya. Alhamdulillah. So memang topik kita hari ini time management as a father. Yeah. As a father it is always very important. It's very crucial for us to look at the time. Memang semua orang have the 24 hours. And what you say just now, I think it really make an impact. 8 hours sleeping, 8 hours with your family and 8 hours working. Yeah. Fair and square. Alhamdulillah ya Allah. Okey. Itulah dia, sampai di sini saja episod kita. Seikhlas Ramadan. Ribuan terima kasih kepada Jalindo. Itu dia Jalindo, terima kasih kepada Jalindo. Paling jago pilihan anda, amanah kami. Itu dia paling jago pengiriman barang dari Singapura ke Indonesia ataupun kembali ke Singapura dari Indonesia. Boleh anda hubungi mereka di 9248 2596 9248 2596. Dan terima kasih juga saya kepada Noor dan Haidir. Alhamdulillah, terima kasih. Hari ni kita jangan cakap pasal ini lah. Jangan pasal family enjoy lah. Tapi kalau anda ingin tahu lebih lanjut mengenai hartanah, nak jual BTO lah, apalah 55 macam-macam lah, anda boleh tanya mereka. Okey, di talian nombor 8118 4828. Nah, ingat 8118 anda boleh hubungi mereka. Baik, sampai di sini saja Seikhlas Ramadan. Kita terus bersama esok dengan episod yang lainnya. Dari saya di sini dan teman-teman yang bertugas, selamat berbuka puasa dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.